Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyon amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan alayda, adinan inlanad ti address na. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kani Angel Kim Pengosro, kan espesyal akablaaw kani Roxanne Jean Belingon, manipod kani Sator. Makablaawan pa ti Alonso Tanyesa ken Maliaga family ti tulong Alakapan from Nestor Cuse Alamo ti Cagayan. Shout out kada Wilma Baroga, Nida Nieveras, Jaime Rodriguez ken Mary Grace Enrico. Gutierrez family di Tamagsingal, Ilocos Sur ken Prado Umingan Pangasinan from Mariel Gutierrez. Anak ko ada Beth, Ching, Emily, Linda, Rosal, June, Johnny, Jason kan Jerry, kan aminan nga po, especially nilakay ko ani Ador Manangan from Carolina Villanueva Manangan ti Doha, Qatar. Pamilyak di Taaritaw Nueva Vizcaya nang runa ni tatay ko a junior kan kakabsat ko from Freddy Estacio. Makablaawan ti pamilyak di Sitio Punta Kabitaogan, Santa Catalina, Ilocos Sur, ken ti Taberna Mundo Alejo family di Tatangadan San Quintin Abra
anak ikamangak from JP Alejo. Shout out kada Domilin Miguel, Julie, William Bolosan Sr., G. ken Melanie Rumbawa. Lakay ko ni Reynaldo Jose from Josephine Jose ti Asingan, Pangasinan. Happy birthday kanila kay ko Gary Carantes from Karen Carantes ti Singapore. Shout out kada Resi Takmo Aliado, Jasmine Rivera, Cristel Telan, Raisa Tugas ken Daisy Tabdol. Lakay ko ani Hildo Sugitan ken anak ko Adamay, Sheila ken Leslie from Juliet Sugitan. Shout out pay kada Patricia Cortez, Christian Osias, Flori Castañeda ken Vernhart. Kastamot ni Erwin Cacho, Sonia Gibilagwin, Nati Agustin ken Maricel Daligues. Makablaawan pay ni Maribel Bowat, Karag Vlogger, Susan Ronquillo ken Michael Corpus. Concepcion ken Asitura family, Dalin, Macleo ken Marcen. Kastamot ni Nanay Sosima Asitura Concepcion from Angelo Asitura Concepcion. Intay nga rudon ituloy abasaan ti surat ni Laida. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. May saakmat ana ayat amang tartarabay kadagiti idram-drama yo apadas ti biag. Magustuak unay adengdenggen dagiti uploads yo, ta makapaikat bannog, ken pakaagsawan iti nabalitukan nga adal. Panagkunaket na tataenganak ngem sika, ngem ipalubos mo kadi nga ayaban kalatta iti manang, tadaytaket nga ruden tinakaerwaman ti amin nga awag ken ka. Saan ko a personal apakasaritaan dayto innak isalaysay manang. Ngam sapay lakuma, tamaikan iti gundaway a maipatangatang iti YouTube channel yo. Naimbag man ta nakapasyar ka man ang anak ko. Itaaman pa'y. Atay padamag ko kada kayo nanang. Ni tatangay? Ay kataday jay talo na. Agap-gapas nga men. Ang maguray ka man, anya ka diday tanapintas adamag ako nam. Naawat akiti may sa adak kala kumpanya di Manila nanang. Kat sakti patulod na kadagiti nagduduma pagilyan nga ayan ti branch ti kumpanya mi. Ay nagsayaatan ngay anak ko. Ay nasayaat na ita. Tapno maisag anaan nyo na imbag ti masakbayan ti pamilyayo. Podno day tananang. Maragsakan mo tunay ta asawak. Di na ngamin namnamang na maawat akiti day dya kumpanya. Ay kasta talaga anak ko. No dumteng ti swerte, di mo mapupuutan. Iso anas ken asalwadam, dagiti kakasta dumteng ken ka. Ay, uwan gayam anak ko. Apay, saan ka di pa'y amasikog ni Ira? Ay, saan pa'y nga rod nanang? Talo atawanan manipod nagkalay sa kayo. Rumbang ko mga damoten anak yo. Nanang? Agpakita kayo iti doktor, tapno amuyo ter aramidan nyo. Mga numaisamot kada kayo ti lupas. Ay nasaysayaatan nga aging ga iti nasapapay, kat maamuan yun ti kinapudno. Naibagak mo tanday ta ka na Ira nanang. Ngam kumbinsirek pa naimbag. Ay katuwad na anak ko. Sayang ti kinasaot yung agtrab-trabaho no awan mo't isagsaganaan nyo. Bayan nyo nanang, ta kumbinsirek man ti asawak. Laida bakay, imay ko namninik itay. Anyat inaramid na ditaw. Anda nga rod imay na impadamag, kat sigurado nga uray sika, kat maragsakan lakit day. May papaniti anya nga iday nga impadamag na ako nam. Amom lakay, naawat ka nun inik iti may sa adakkel akumpanya iti Manila.
Kat iso ti ipatulod da mapan mang check ka dagiti branch da iti nagduduma apagilyan. Dahil na. Ay, nagsaya atan ngay Laida. Ay, saos nakarkaro manan asumaya at tibiyag dano kasta. Ay, katuan Ay, naging gaita kat. Saan pa'y nagsikog di asawa na? Nga ron Anya lang nga tantar aramidan daya. Sanda nga tapay laak kaya ti maadaan iti anak? Kabailan damot na biyagan no bilang laeng? Magagarad damot una yun, Simon. Nang runa ni Nick nga anak ta. Kasla maupupay-pay nga rudon. Isa na kunak nga mapandag pakita iti doktor tapno amuda ti makagapaw. No apay adipay agsikog ni Ira aging gaita. Nay, magmantan na isingasing mo day takan ko na. Ay, tapno amuda, no maisa kadakwada ti ada diferensyana, iso nga aging gaita, katawan pa'y anak da. Kahit, anyat ko na dya anak tangay. Kumbinsiran na kano pa dya asawa na, nga agpakita iti doktor. Napintasan ti trabaho kay ra. Umanugot ka matsiguro iti singasing ko ngagpakita tan iti doktor. Talaga adisidido kan ngagpa-doktor? Apay naguray ta pa iti sumagmamano a panawan. Anya ti amom, amang nagsikugak tumatlaang. Ira, talo atawanan sipod nagkalay sata. Umdas mo siguro na dya kabayag ang naguray tatap nagsikug ka. Nakasagana ka din ang makaam mo. Nukas parigan may sakadata ti adda diferensyana. Ikararagta sapay kumatasana kasta. Ngam no bilang dayta talaga ti kinapod no. Masapol nga aklunan ta. Sika ti makaam mo. O sige, umanamo nga kon tapno agtalnan ta panunot mo. Inton bigat, mapantan to agpakita iti doktor. Nalpasan ti tesa na isayang kat kadata. Orayin talagang ti resulta. O sige, sapay ko matamayat ti resulta ti amin at test ana isayang kat kadata. Kat apag iso ti pan nakaalatan ti resulta. Tamay baunak to na mapan di Malaysia. Iti may sa branch ti kumpanyami. Talaga amang rugi ka na kanayon nga agbiyahe Nasaya at matay ta. Tamakapan ka iti nagduduma pagilyan. Wen ngamsi ka ti pampanunutak. Kasanukan ton. Di pa katag may sakan iti balepag nanaydan tanawanak. Maan ko kabailak mo't. Ti trabahom ti panunutam saan asyak. Sigurado ka? Wan ko nakmat. Di nakadi pagdanagan. Lasod ti sumagmamanon atawan apanagdan na danik nga anak mi kan ti asawa na manang Emmy saan dapay anaparaburan iti anak. Iso akanayon nga isingasing ti anak ko nga agpa-check up da nga agasawa ngam saan akayat ti manugang ko. No pay kasta, dimteng ti kanito atay gagay unay ti anak mi iso anapalaos ti ragsak na. Kagiddan ti anugot ti manugang ko nga agpakita da nga agasawa iti doktor
Ti simmang bay nga oportunidad kaninik. Tanaawat iti may sa kumpanya nagaplayan na iti syudad ti Manila. Kinapudno naman ang addan kadanik kan ti asawa na ani Ira ti amin. Anak laengan ti kurang kadakwada. Agingga anadanon daydi kanito nga imawag kanyak ninik nga anak ko. Timot anak ko ti umaw-awag. Hello, Nick anak. Nakaawag ka maut. Pasensya kayo na nakaistorbo ak nanang. Kuwang amin. Payakasla naliday ka anak ko. Ada ka di saan anasaya at anapasamak. Nanang, naalamin ti resulta ti panagpa-doktor mi ka ni Ira. Kurt, anya ngay ti resulta na anak ko. Siyak ti sana makaputot, nanang. Ha? Siyak da diferensya na. Anya? Kurt, anya ngay ti ko na ti asawam. Naaklon namat kat di nanang. Awan ka no ti parikot. Oray saan kami amadaan idanak. Ay, matlagayam. Ay, naimbaglaangan tanawatan na. Ngamrumbang laeng, tasaan mo mo't anagayatan day ta, anak ko. Amo ti Diyos no kasano ti ayat ko amadaan iti anak nanang. Ngam kasla na isipat kanyak ti kinapudno. Isaan ka nga agliday, Nick. Ti importante, agpinpin natag kayo iti asawam. Saan at ikinaawan anak yu ti agbalin at ubeng, tapno saan nga agbalin anaragsak ti pamilyayo. Agyaman ak nanang. Kaya't kung amin na maamuan nyo ta amin, iso nga imawagak. Nasaya at mo't anak ko. Umawag ka laeng, numasapul nak. Kat anya nga ron nga inukas jay ti kasat na. Awatan na si pupuso Ti napatag agkinkin na awatan da nga agasawa. Daitamot ti kunak kaninik, lakay. Di mo maikat nga aglading tanasakit ti kinapudno nga isugayam ti adda diferensya na. Ay, na yin aga sadya anak ta. At ang agpaiso na pintas at trabaho na. Kabailan da pa'y timang biyag, iti oray mano ko mga anak, kasjay mo tinapasamak. Sana bali, tadamot nagiti kakaanakan na. Isudan to na, tikasla anak da ni Ira. Ipamay sana laang ti panunot ken panawon na iti trabaho na. Kasta amatan iti asawa na. Di mat kunam amapanto ijabalasiw tao. Isumot ti kunana. Di makailiw-liwag ton nang runan agdodoman ton apagilyan ti papanan na. Panagkunak italaeng ti kasya arik na layda.
Agbiyahe akmanen. Masapol dak ka na di Singapore. Kaano nga ron ti papan mo? Agmeeting kami pa inton bigat. Maamwak to no kaano ti flight ko. O sige, aganad ka kanayon Aginanakamot no da oras mo. Makabannog samot ti kanayon nga agbiyahe. Okay lang, taparte ti trabaho ko dayta. Kanairwamak mo tayo nga agbibiyahe. Sika, anyang itaramida minto nawanak. Ibagbaga nga ron dagiti gagayam ko nga out of town kami kano. Mapan kami ti lugar ti may sa kaklase mi di college. Adan sa kano resort na. O di nasaya atap no saan ka maboring. Ngam ne, aganan ka ang mga no armanda ka mait. Ha? Sino kumamot ti agaram kanyak kat amudamot nga dan asawa. Kadagiti sana makaamu Ta kita man ni. Adapay abak mo abalasang iti kasta alangam. Saan ka ngagdanag? Jack to pulos agpaaram. Rumbang laeng. Awagan kan to Taibagam na anya ti kahit mapasarabo into nagawidak. Okay. Thank you, Lakay. Apay akas na ti jar mo. Manong aldaw na napaliw ko akas la kanayon nga agsasadot ka. Ken awan gaganay gaya manipod si Mang Puta ka nagapoy di Singapore. Ha? Ada ka direkrik na Agsakit ka di? Awan di sakit ko. Nabanlugak laeng. Taado ngamin tinagpasyaran mi kadagiti gagayem ko kabayatan ti kaawan mo. Diyak kaya ti kasta lang Ala, agbalis ka. Taintag pa doktor. Ha? Anya? Saanan ko nakmat? Okay laeng. Ayra, saan ka nga okay? Siyak te asawam. Kat amok no okay ka no saan? Diyak kahit nga dadaka sa mapasamak kan ka Ayra. Taipatpatag ka launay. Isungalan, agbalis ka. Tamapanta agpa doktor. Gaputa saan akayat ti anak ko nga adadakes a mapasamak iti asawa na, pinilit na ang nagpakita iti doktor ni Ayra, iti daydi kanito anadlaw na nga agmamayo ti manugang ko. Dita anadoktalan na a masikog gayam ti asawa na. Sigon iti salaysay ni Nick nga anak ko, naala kano ni Ayra nga asawa na ti sikog na, iti sigod a kaayan-ayat na, iti agad-adal da paylaeng. A nakakuyog da, iti naminsan a panagauting da nga agkakabatch. Nasaksyak no kasano kasakit ti linakam ni Nick nga anak ko, iti daydi a pananglipot ken kuana ti asawa na. No pay kasta, pinakawan na ti manugang ko, kat naipasngay nga rod ti bunga ti kinagulib ni Ayra. Inalangon ni Nick ti ubing, tasigun kan kuana, awan kanumet ti basol na. Ngamay sa abanag ti ingkadeng ti anak ko. Nasaya at nakapasyar ka ba ng anak ko? Kumusta kan? Kastoy nanang. Ikagkagumak tagbalin anormal. Gapo tayo ayatag tasawak. Ay, bilibak nga rudkan ka. Desisyon mo day ta anak ko. Apay gayam anak ka umay ka.
Nanang, amoy mata kanayo ng agbiyahe ang mapanijibal lasiw taaw. Isa kaya't ko lang ti makasiguro. Asaanan nga agbasol pa iti asawak. Isa nga ingkadang ko ayakar idagita agina dito lugar tayo. Mga bangak iti apartment para kadakwada. Kan mga laki ti kadwada babawnen. Apay adito'y lugar tayo ti kayat mo apag naidanda, Nick. Tapno makit-kita yu idananang. Mabantayan nyo ti garaw ti asawak. Kanada kayo amang bagbagakan kuana. No bilang adamadlaw yu ama di adyar na. Apay anak ko. Adda ka di pa'y panagdwadwam, iji asawam. Tsaka mo nanang. Nga mariknak nga addan butang ko amang panaw kan kuana. Iti sumagmamano alawas, wala sumagmamano abulan. Amoy matasaan na masnup ti aldaw kaawan ko. Tunggal maibawunak ang mapanitibal lasiw taaw. Ay, sige anak ko. Dakamin kan itaatang mo ti makaamaw kadagiti agina. Agyaman anak nanang. Pasensya kayo iti nagbalin a desisyon ko. Ay ayat ko unay ta asawak. Kat jak kayat amarakrak ti pamilyak. Anong nga ron nga umakar da ngay iti abangan da nga apartment, Laida? Intong Domingo ka no. Masapol ang makaalis da sakbay nga agbiyahe manon di anak mo. Ay, na yung tigasat ninik nga anak ta. Puno na paraburan iti nasaliwanwan abiyag. Ngumkas di mo ti inarami di asawa na. Di naman la pinanunod ti sakripisyo ni Nick. Saan nga taagapaw ta saan amay paayan ti anak di anak mo iso na panunot na tinaglokaw. Ay, diya ka mo ti sa work lakay. Nagsingpot di anak ta. Akasam, kinabailan na pinakawan di asawa na. Ayat na laang asaan amarakrak ti pamilyada. Iso nga arumbang nga agnakam ni Ira. Tano sa bali laang alalaki ti anak ta. Ay saus, nabayag kuman asininaan na ni Ira. Agore ka man, Laida. Saan nga ang agsarsarak da Ira kanti ama ti anak na? Ay, day tatijak amulakay. Gamsapay kumata saan. Iso siguro nga iyalis ni Nick ida dito asidagta. Tama no adaatap na. Nga agsarsarak pa'y dagiti dua. Nang runa no amudjay lalaki. Nga adda anak da. Dahil tantayan ti adat na. Anyamot nga minun ni Nick. Di la nagpanunot mo ti mamin ribaw sakbay anag desisyon. Awan mabalinta, tapat-pat ganunay ni Nick di asawa na. Sapay la kumata di na ibusan ti pasensya ni Nick. Tama nga no sinaan ni Nick, numapunwan di anak ta. Apay nga itakala ang asumangpat ay Raben, nakaturog pa yan di anak mo nga agururay kan ka. Adamot di yaya na. Apay aya madanagan kayo. Nagapwam aya balasang ko. Apay adamagan nyo tinagapwak. Apay, binilin na kayo ni Nick abantayan nyo amin agaraw ko iti kaawan na. Nay,
Ay saan, balasang ko? Amok! Nabilin kayo! Alangan mo't nga amin nagaraw ko. Kan papanak, kat ipakadakpay kada kayo. Ay, anyalaangan ti panunutan dagiti makakitkita kan ka. No kanayon ka marabyan nga gawid. Sapay awan dito iti asawam. Da kayo lang tagpampanunot iti kasta. Awan ngamin panagtalok yu kanyak. Kan mabalin ka di? Diyo pakibibyangan di anak ko. Tadiyo mat kapkapin ano? Why? Di mi kapkapin ano? Ta anak mo iti sabali a lalaki. Si kapay tinatangsay. Kat si kalangaruden tinagbasol. Agyaman ka, tadi na kasi ninaan ni Nick. Ngam daytoy titandaanam. Siyak ti agbalin amata di anak ko iti kawan na. Iso adi ka agpakpakasigurado si Kaira. Diyak itulok, aliputan manen ti anak ko iti may kadwa agundaway. Layda, bakit? Naamuam ka din. Tiyan niya. Awan mo't gaya mo da Ira iti apartment da. Pimanaw da kano idirabe kung na di ka aruba da nga am ni pari karyaw. Hanya, ti awanan ba in a babae? Talaga di na kaya't amabantayan ti garaw na. Di na siguro nagustuhan adya imbagam kan kuha na edi kalman. Iso nagdardaras da na pimbanaw idirabe Masapul ama amuan da ito'y ninik. Sigurado amakla at di anak ta. Kung akon kita saan ama pagtalkan da dyan nga Ira. Agasam, pinakawan lang arodan ninik ngam kas dyan manan tinaramid na. Napanandangatan ngay. Pati di obeng na iramraman pa yan. Di mo bayan? Alangan mo't abay-bayan na di anak na. Kas ko na nangarudan kanya kidi kalman. Awan ka no, tibibiyang ko iti anak na, tasaan ko kanumat akap-kapin ano. Ay, katanya ngay. Ihawag ta ka di kaninik dahito napasamak. Ay rumbang laang lakay. Ang mga numaunaan na taday dya babae, kat aglaga manan iti inuulbod asarita. Saya at taadakan de anak ko. Nag-awid akadago sa paman ang naiyawag yu ti inaramid na Ira tatang. Nanang. Imbawag ka di kan di asawam. Saan nanang? Aw-awagak ng di nasungsong-batan ti awag ko. Ay. Saan nakamot nga inak na kemanek? Masapul nga panunot ka na naimbag anak ko. Agasam nga iti kasdi nga inarabid ni Ira kan ka. Kalpasan ti panang pakawan mo kan kuwana iti panang lipot na kan ka iti kalabas. Anak, awanen ti makunami kan ka. Inaramid mo ti amin tapno maisalbar ti pamilyayo.
Ngam saan apulos nga inikan patagday ta ni Ira. Pakawanindak nanang, tatang. Amo kadakala pa kay babay na iti pamilya tayo ti kastoyan na pasamak. Nga magyaman ak tamaawatan dak. Nga may tiday ti agundaway. Ti bagik matan ti panunotag. Inaramit kon ti amin. Ngam kaskas ti ngawan nagmamaayan na. Isama ka amon ni Ira iti biyag na. Sapay la kumatataripatuan na naimbag ti anak na. Impatag ko iti kastaunay ti ubing nanang. Imbilang ko nga anak ko. Amok day ta, Nick. Ngabsapay ko ta iti day to'y agundaway. Panunutom mo't ti bagi anak ko. Huston ti sobra pa nagsaksakripisyom. Wananang, katagyaman aklaunay kada kayo. Tada kayo nakasuporta kanya kakanayon. Agyaman kada kayo nanang, tatang. Manipod pimanaw ni Ira iti apartment nga inabangan ni Nick nga anak ko manang Emmy saanan ang nagparparang apulos. Adaatap ni Nick nga amangan no simuruton iti ama ti anak na ngam saan mi anapanagnakan dayta. Amok anasakitan unay ti anak ko iti nagbanagan ti pamilyana. Ngam ti pagyamanak unay iti namarswa nagbalin anatibker para iti bagina ken para kada kami adadakkel na. Amok nga awan to ti pagbabawyan ti anak ko iti nagbalin a desisyon na alipatan na laangan ni Ira tano panunutan a naimbag talaga mo't asaan a naing kalintegan a pagsayangan na pailaang iti panawen ti awan serbina a tao. Itamanang nakarkaro nga immasenso ti biyag ti anak ko. Adon tinagatang na asanikwa nga iso ti pangibabautan na iti matmatgadan na. Kararag ko asapay kuma tadumtang tumatlaang ti kagasat ti anak ko amakadan na iti tungpalbiag tabarang saan pa'y analadaw ti amin kat magunudlat ta ti anak ko tinaragsak abiyag iti den na ti babae amang ipatagkan kwa na iti laksid ti pakapilawan na. Daytoy ti pakasaritaan ni Nick nga anak ko manang Emmy. Katagyaman nak unay iti ingkay panangidrama. Toy pagayam mo, Layda. Pagayam ko Alayda, agyamanak iti panagtalat mo iti programa tayo anang tadbiag iti maselan a pakasaritaan ti anak mo. Saan asinsinan dayto nga istorya tamasapul a maiparang iti napino ti tunggal eksena tapno saan a naalas adenggen dagiti menor de edad amang tartarabay metlaeng kadagiti drama tayo. Ngem babaan iti salaysay mo maipakita unay no kasano a pinadakkelyo ti anakyo gaputa nagbalin a nasaya at atao iti laksid dagiti panubok adimteng iti biag na. Kasken ka, kararag kumat asapay kuma, tadumtang tumutan ti babae ana itani para kenkwana, tapno addan tumutan makatakunay-nay na iti tungpal biag na. Alakastan, pagayam ko,
Katagyaman na, iti panangibinglay mo, iti pakasaritaan ti anak mo. Dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Dintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan kan panubo. Liday kan ragsa, isudat ng paris. Kadagiti tugot, iti danal tibiyag.